Merhaba Garantili Servis ailesi. Bu videomuzda logoda kalan, açılmayan, tepki vermeyen bir cihazın tamiratıyla alakalı bir kesit paylaşacağız. Bu kesit adeta işlemler üzerine bir başyapıt, bir şaheser. Görmüş olduğunuz cihazda başka servislerde kurcalanmamış, direkt servise gelen ürünün nasıl tamiri ve montajı yapıldığı hakkında birkaç kesitler paylaşıldı. Sizler de açılmayan ve servislerde kurcalanmamış cihazlarınız varsa ve yetkili servise gittiğinde bunun anakartı değişmesi gerekiyor deyip size çok yüksek maliyetler çıkıyorsa bizimle irtibata geçin. WhatsApp iletişim hattından bize yazarak marka, model ve arızanızı belirtin. Eğer fiyata mutabık kaldığınızda Aras anlaşma kodu ile ücretsiz bir şekilde gönderin. Tamir tasarruftur. Esen kalın.